2011 шықәсазы раԥхьаӡа акәны иаԥҵан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа ибиуџьеттәым рфонд. Уи ахықәкы хадақәа ируакын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ааха зауз аветеранцәа ацхыраара рыҭара. Афонд Ажәанба имҩаду ахԥатәи аихагылаҿы иҟан. Уи маншәаламызт аиҳаракгьы зымаха-зышьаха уашәшәыроу аветеранцәа рзы. Убри аҟынтә иӡбан актәи аихагылахьы аиагара. Аусурақәа хацыркын иаҳхысыз ашықәс нанҳәамзазы. Аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥган афонд абиуџьет ала. Афонд ахантәаҩ ихаҭыԥуаҩ Емзар Ашәуа иҳәеит илырхыз аҭыԥ ҿыц аветеранцәа рзы ишыманшәало. Ари аԥхьа иргыланы аусура ҳаналага, ҳзышьҭаз, нас, инвалид ихалара ахԥатәи етаж даара иуадаҩын, зшьапы хҵәо иоума, аколиаска иану иоума, иара даже ишьапқәа еибгогьы ахԥатәи етаж ахалара инвалидыз хәыҷык ицәыцәгьоуп аҟынтәи, абра актәи етаж аҭыԥқәа ҳашьҭан, абра иҳаԥшааит. Ҳара ҳхатә биуџьет ала аремонт ҟаҳҵеит. Фымз ҳаҿын, фымз рыла иҟаҵаны ҳалгеит. Иахьа аинвалид дааир, аусовиа зегьы имазартә еиԥш, аколиаска дантәалан дааиргьы, апандусқәа аҭан, егьины зегь шахәҭоу иҟаҵаны, дыҩналан, иусқәа макьана ирыӡбанаҵы, ӡык ижәуа, кофек ижәуа, иԥсы ишьо, убри рзы аусовиақәа ҟаҵоуп иахьа абра ҳфонд аҟны. Аартра рхы аладырхәит Аԥсны ауаажәларратә усзуҩцәа аӡәырҩы. Аусбарҭатә ҭыԥ ҿыц аартра аан аццаха ҟаԥшь ԥырҟеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи афонд аиҳабы Дмитри Ҭарбеи. Анаҩс иаҭааз асасцәа аҩныҵҟа иҩналаны ирбеит. Афонд иамоуп аҟәшақәа ҩба, аусзуҩцәа 13-ҩык ыҟоуп, дара зегьы рхатә уадақәа рымоуп, еиқәыршәоуп иахәҭоу атехника ала. Аӡәгьы ицхыраара ҳа иаҳҭахӡамызт, ҳара ҳамч ақәхартә иаан аҟынтәи, зегьы иахьахәҭаз акабинет министроума, апремиер-министр иоума, нас ирдыруан ари ҳгәы ишҭаз, ҳшалагоз, зегьы ақәшаҳаҭын, иаҳагьы иргәаԥхеит, ирыдыркылеит, нас ирдыруеит актәи етаж ишрыхәҭоу, аинвалидцәа ишыманшәало актәи етаж аан анеира азыҳәан зегьы поддержка зегьы ҳарҭон. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба иҳәеит афонди дареи аусеицуразы аимадара шрыбжьоу, иара убасгьы аусзуҩцәа ирыдиныҳәалеит. Минздрав Республики Абхазия плотно взаимодействует с фондом ветеранов Отечественной войны народа Абхазии. Очень много проектов, которые непосредственно выполняет фонд, за что им огромное хочу спасибо сказать. Ветераны — это самые заслуженные люди нашей страны, и фонд всё делает для того, чтобы они не остались в стороне от своих проблем. Мы с руководством фонда непосредственно в контакте, Минздрав всегда рядом во всех вопросах. У нас есть совместные проекты, которые мы реализовываем. И сегодня вот мы сюда приглашены. Хочу поблагодарить всё руководство фонда с новым помещением, куда они переехали. Здесь, наверное, будет попроще нашим уважаемым ветеранам приходить и получать необходимую помощь. Здесь на первом этаже это и удобно, и необходимо даже, я бы так сказал. Даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ахыбра аиҭарҿыцразы 7 миллионки 200 нызқь мааҭи ақәхарџьуп. Иҳәатәуп иара убасгьы афонд аҟәшақәа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы аус шыруа, дара аимадара шрыбжьо. Алхас Ԥсардиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.